zuschauen. Y vamos a orar. So, lasst uns doch beten. Sí, Señor, gracias te damos en esta mañana. Und wir danken dir, Herr, an diesem Morgen. Gracias, Señor, que un día más que tú nos regalas. Ein Tag mehr, den du uns schenkst. Un día más, Señor, donde podemos darte gracias, Señor, por la vida, Wo wir dir einfach danken können, dass wir leben. por nuestra familia, Für unsere Familie. por todo aquello, Señor, que tú nos das día a día, Für all das, was du uns tagtäglich gibst. por tu protección. Für deinen Schutz. Señor, hay tantos motivos por agradecer. Es gibt so viele Gründe, dir dankbar zu sein. Gracias también, Señor, que hemos podido alabarte. Und danke, Herr, dass wir dich loben durften. Señor, y ahora queremos escuchar tu palabra. Und jetzt wollen wir dein Wort hören. Por eso te pedimos, Espíritu Santo, toma tú el control de este lugar. Und deswegen bitten wir dich, Heiliger Geist, übernimm die Kontrolle. Y que nos podamos concentrar en lo que tú quieras decirnos. Sodass wir uns auch auf dich konzentrieren können, das, was du uns sagen Por willst. eso, gracias. Danke. Recibe toda gloria, recibe toda honra en el maravilloso nombre de tu Hijo Jesucristo. Empfang allen Ruhm und alle Ehre. Amén. Bien, queridos hermanos, un tema muy actual es el libro del Apocalipsis, Ein sehr aktuelles Thema ist ja die Offenbarung, ¿no? Por todo lo que está sucediendo, wegen alledem, was passiert. el deseo de muchos de saber cuándo va a venir el Señor Und dieser Wunsch von vielen, wann kommt der Herr denn y otras jetzt? muchas cosas. Und viele andere Dinge. Pero la pregunta es, cuando venga el Señor, Aber die Frage ist, wenn der Herr dann kommt, ¿cómo va a encontrar a su iglesia? wie findet er denn seine Gemeinde wieder auf? ¿Cómo va a encontrar a cada uno de sus hijos? Jeden einzelnen seiner Kinder. Y ya que hablamos del Apocalipsis, Und wenn wir schon über die Offenbarung sprechen y si queremos saber las condiciones de la iglesia, und ja, über den Zustand der Gemeinde, vemos que Dios le da a Juan gibt ja Gott dem Johannes esa revelación que leemos en el Apocalipsis. diese Offenbarung, die man halt auch in dem Buch lesen kann. Pero ahí también vemos que habla de 7 iglesias. Er spricht da ja auch von 7 Gemeinden. Y si bien dicen que esa iglesia eran iglesias que localmente estaban en aquel tiempo, Und das waren auch wirklich Gemeinden, die zu der Zeit dort waren. pero sigue habiendo un mensaje espiritual para la iglesia de hoy. Aber die geistliche Bedeutung besteht noch heute. Porque el hombre sigue siendo el mismo. Denn der Mensch ist doch gleich geblieben. Las situaciones en que nos movemos pueden cambiar un poco, Natürlich können Umstände sich ändern, pero la naturaleza del hombre no cambia. aber die menschliche Natur, die ändert sich nicht. Por lo tanto, estas iglesias se puede ver también la iglesia de los últimos tiempos Und deswegen ja, diese Gemeinden sind auch Gemeinden der letzten Zeit. y las 7 diferencias o los 7 defectos o virtudes que pueden tener la iglesia. Und zwar im Gesamten diese 7 unterschiedliche Tugenden, Fehler oder sonstiges, was Gemeinden haben können. Y vemos que todas tienen algo en común. Und wir sehen aber, etwas haben alle gemeinsam. Primero, que la iglesia es la iglesia del Señor. Und zwar ist es es sind alles Gemeinden des Herrn. Que él mismo dijo, yo edificaré mi iglesia. Und er selbst hat ja auch gesagt, ich werde meine Gemeinde bauen. La iglesia no son de personas, Die Gemeinde ist nicht Menschen. no son de pastores, Die Gemeinde gehört kein sino Pastor, la iglesia es propiedad del Señor, sondern die Gemeinde gehört immer den Herrn, porque él mismo la compró con su sangre. weil er sie ja mit seinem Blut erkauft hat. Y leemos también que él es la cabeza de la iglesia. Und wir wissen ja auch, er ist das Haupt der Gemeinde. Ahora, las 7 iglesias tienen varias cosas en común. Und viele Sachen haben diese Gemeinden gemeinsam. Primero podemos ver que todas tienen como una orden. Alle zum Beispiel haben wie eine Art Befehl. Toda empieza, escribe al ángel. Und alle fangen auch an, also schreibe dem Engel. ¿No? El Señor le ordena a Juan y le dice, escribe al ángel. Also Gott sagt ja dem Johannes, schreibe dem Engel. ¿No? Aquí entendemos que va dirigido a la autoridad o al pastor, a los líderes de la iglesia locales. Also es wird interpretiert, dass es halt zu den Autoritäten der Gemeinde, den Pastoren, den Ältesten geschrieben ist. Después vemos que viene a qué iglesia o a qué ángel del lugar debe ser mandada. Al lugar donde tiene que ser mandada.
Genau, und dieser Engel, der wird halt an diesen Ort geschickt. ¿no? Y ahí están los nombres de la iglesia. Und dann kommen die Namen der Gemeinden. Después todas vemos que hacen una descripción de alguna característica del Señor. Und dann werden einige Eigenschaften des Herrn beschrieben. Otra cosa que viene en todas es que hay un reconocimiento de lo que esa iglesia ha hecho. Und dann kommt auch immer ein Bekennen, das, was die Gemeinden getan haben. ¿no? En alguna empieza, conozco tus obras, Manche fangen an, ich kenne deine Werke o conozco tu sufrimiento. oder ich kenne dein Leid. Siempre hay el conocimiento de que Dios sabe lo que esa iglesia está pasando o pasará o ha hecho. Also bei jeder Gemeinde sehen wir, dass Gott weiß, was in dieser Gemeinde geschieht. Y también viene después un reproche Und dann kommt auch immer eine Ermahnung. de lo que esa iglesia está haciendo mal Das, was diese Gemeinde halt falsch macht. o de lo que tenía que hacer y no ha hecho. Oder was sie hätte tun sollen und nicht getan Y con hat. respecto a esto, después viene siempre un consejo. Und dann kommt auch immer wieder ein Ratschlag. El Señor le dice, por lo tanto, haz esto o haz lo otro. Und Gott sagt dann immer, deswegen mach doch das oder das. ¿no? También viene un aviso Und dann kommt halt auch a Nevarno. eine Warnung. ¿no? Y en todas dice, el que tiene oídos, que oiga. Und in jeder dieser Warnungen steht, wer ein Ohr hat, der höre. ¿no? A todas le dice, está atento. Also alle sagt er, gibt Acht. Aquel que tiene oídos verdaderamente que escuche. Also der wirklich Ohren hat, der soll hören. Y también viene una recompensa. Und dann kommt halt auch eine Belohnung. Aquel que hiciera las cosas como el Señor dice, viene una recompensa. Also derjenige, der die Sachen so macht, wie Gott sagt, der bekommt die Belohnung. Y vemos que en todas viene algo diferente. Und es gibt immer eine andere Belohnung. Y vamos a ver un poco, empezando con la primera iglesia. Und wir wollen uns jetzt die erste Gemeinde anschauen. ¿no? Y esta es a la iglesia de Efeso. Und das ist die Gemeinde von Ephesus. Y esto lo vemos en Apocalipsis capítulo 2, Und zwar in Offenbarung Kapitel 2, a partir del versículo 1. ab Vers 1. Escribe al ángel de la iglesia de Efeso. Esto dice el que tiene las 7 estrellas en su mano derecha y se pasea en medio de los 7 candelabros de oro. Dem Engel der Gemeinde von Ephesus schreibe. Das sagt der die 7 Sterne in seiner rechten Hand hält, der inmitten der 7 goldenen Leuchter wandelt. Conozco tus obras, tu duro trabajo y tu perseverancia. Sé que no puedes soportar los malvados y que has puesto a prueba a los que dicen apóstoles, pero no lo son. Y has descubierto que son falsos. Ich kenne deine Werke und deine Bemühungen und dein standhaftes Ausharren und dass du die Bösen nicht ertragen kannst. Und du hast die geprüft, die behaupten, sie seien Apostel und sind es nicht und hast sie als Lügner erkannt. Has perseverado y sufrido por mi nombre, sin desanimarte. Und du hast Schweres ertragen und hast standhaft ausharren und um meines Namens willen hast du gearbeitet und bist nicht müde geworden. Sin embargo, tengo en tu contra que has abandonado tu primer amor. Aber ich habe gegen dich, dass du deine erste Liebe verlassen hast. Recuerda de donde has caído, arrepiéntete y vuelve a practicar las obras que hacía al principio. Si no te arrepientes, iré y quitaré de su lugar tu candelabro. Bedenke nun, wovon du gefallen bist, und tue Buße und tue die ersten Werke, sonst komme ich rasch über dich und werde deine Leuchter von deiner Stelle wegstoßen, wenn du nicht Buße tust. Pero tienes a tu favor que aborrece las prácticas de los nicolaitas, los cuales yo también aborrezco. Aber dieses hast du, dass du die Werke der Nikolaiten hast, die ich auch hasse. El que tenga oídos, que oiga lo que el Espíritu dice a la iglesia. Al que salga vencedor, le daré derecho a comer del árbol de la vida que está en el paraíso de Dios. Wer ein Ohr hat, der höre, was der Geist den Gemeinden sagt. Wer überwindet, dem will ich zu essen geben von dem Baum des Lebens, der in der Mitte des Paradieses Gottes ist. Aquí esta carta va dirigida a la iglesia de Efeso. Also dieser Brief ist an die Gemeinde Ephesus Cuando gerichtet. hablamos de iglesia no nos tenemos que imaginar lo que hoy conocemos con iglesia, un edificio con paredes, con todo. Wir dürfen uns Gemeinde nicht so vorstellen wie heute mit Wänden und Säulen etc. Sino iglesia se está llamando a aquellos que eran cristianos y estaban en aquel lugar. Sondern die Gemeinde von Ephesus waren alle Christen, die an diesem Ort wohnen. Y se reunían en distintos lugares, en casa, en catacumba, en sitios donde podían reunirse. Und die haben sich in viele kleinen Gruppen halt versammelt, dort wo sie sich zusammenfinden konnten. Ahora, los cristianos de este lugar, Und halt diese Christen von diesem Ort, de Efeso, also von Ephesus,
Tenemos que ver primero que Efeso era una ciudad, un centro económico muy famoso en aquel tiempo. Es ist gut zu wissen, dass Ephesus zu dieser Zeit eine wirtschaftlich sehr bedeutende Stadt war. Tenía mucha importancia, también importancia religiosa. Und zwar auch religiöse Wichtigkeit. Ahí estaba el templo de la diosa Diana, Da stand zum Beispiel der Tempel der Gottin Diana, una diosa muy conocida en aquel tiempo, la diosa de la fertilidad. eine sehr bekannte Göttin zu dieser Zeit. Y el templo que fue construido era una de las maravillas, Und einer dieser Tempel, der für sie gebaut wurde, galt zu den Weltwundern. ¿no? Era un templo tremendo, tenía 127 columnas, Also 127 Säulen hatte dieser Tempel alleine. tenía mucho lujo, mucha belleza, Ganz viel Luxus, ganz viel Schönheit. pero era un centro también, por decirlo de alguna manera, satánico, Aber es war ja ein satanisches Zentrum, porque se adoraba con sexo inmoral. weil man hat beispielsweise mit Sex angebetet. Y en Efeso era también muy conocido por las prácticas de ocultismo, Und Ephesus war auch sehr bekannt für deren okkulte Praktiken. ¿no? Pues vemos ya aquí que la iglesia situada en un lugar en un lugar como ese, tenía mucha oposición. Und deswegen eine Gemeinde, die an diesem Ort ist, hat natürlich sehr, sehr viel Widerstand. Por el libro de los Hechos podemos conocer algunos detalles de esta ciudad. In der Apostelgeschichte kann man ein paar Details von dieser Stadt zu der Zeit erkennen. ¿No? Y en Hechos 19, que es un capítulo donde se habla de esta ciudad, In Apostelgeschichte 19 zum Beispiel wird über diese Stadt gesprochen. vemos que dice que cuando los que se convirtieron, Also die sich bekehrt haben, steht da. una vez llevaron todos los libros que tenían de magia al centro de la ciudad, hicieron una montaña y los quemaron. Haben alle ihre magischen Bücher in die Stadt gebracht, einen Haufen gemacht und sie angezündet. Y dice que se calcula del precio de aquellos libros quemados era un total de 50.000 monedas de plata. Und man schätzt ungefähr, dass der Wert dieser Bücher über 50.000 Silbertaler war. Eso es para que veamos, o sea, la cantidad de personas que había en esa ciudad que idolatraban a otros dioses. Also so viele Menschen, die in dieser Stadt wohnten, die andere Götter angebetet hatten. Se cree que a partir en el año 52 entró ahí el cristianismo Und man glaubt halt ungefähr 52 nach Christus ist der Christentum dort por el hineingekommen. ministerio de Priscila y Aquila, que fueron los primeros que entraron y llevaron el evangelio. Aufgrund der Missionarsreise von Silas, die das Evangelium dort hineinbrachten. Y Pablo estuvo ahí en su segundo viaje misionero. Und Paulus war auch da in seiner zweiten Y en el Missionsreise. tercer viaje misionero se supone que ahí fundó esa iglesia, Und man glaubt, in der dritten Missionsreise hat er dort diese Gemeinde gegründet. porque leemos también hechos que estuvo ahí unos 3 años enseñando. Weil in der Apostelgeschichte sehen wir auch, dass er 3 Jahre dort war, um zu lehren. Y cuando estaba prisionero en Roma, la carta que escribió a los efesios estaba prisionero. Und als er dann in Rom in Gefangenschaft war, hat er auch den Epheser dort einen Brief geschrieben. ¿No? Y a Timoteo le escribió también, Und er hat auch dort den Timotheus geschrieben, porque él estaba allí cuando él no estaba. weil Timotheus zu der Zeit, als Paulus im Gefängnis war, dort vor Ort war. Bien, eso un poco para que sepamos cómo las características del lugar donde estaban aquella iglesia. Also ein bisschen Vorgeschichte, um zu verstehen, wie die Leute damals drauf waren. Pero leemos por lo que pone aquí, Und wir sehen ja hier und haben gelesen, que era una iglesia que estaba firme en su doctrina, dass es eine Gemeinde war, die sehr standhaft in ihrer Lehre a war. pesar de todo lo que estaba alrededor de ella. Unabhängig davon, dass so viel um ihr herum geschah. Ahora, hemos leído en el versículo primero lo que ya antes había dicho. Und ja, im ersten Vers haben wir auch das gelesen, was ich am Anfang gesagt habe. Escribe al ángel de la iglesia de Efeso. Der Johannes soll dem Engel der Gemeinde schreiben. Y aquí una de las características que vemos de Jesús, Und eine Eigenschaft, die wir hier von Jesus erkennen können, esto dice el que tiene las 7 estrellas en su mano derecha. also da ist ja einer, der 7 Sterne in seiner rechten Hand hält. Tener significa que tiene firme a su iglesia. Das bedeutet, er hat seine Gemeinde in der Hand. Es señal de que es el dueño de la iglesia Dass es seine Gemeinde ist. y que se pasea en medio de ellas. Und dass er halt auch in der Gemeinde ist. Significa que está constantemente pendiente lo que pasa dentro de la iglesia. Das heißt, er weiß alles, was in den Gemeinden passiert. Porque a él nada,
Nada se le puede esconder. Also er verpasst ja nichts, ihm geht nichts unter. Y aclaro una vez más, la iglesia no solamente es lugar, sino ahora somos cada uno de nosotros parte de la iglesia. Und denkt nochmal daran, die Gemeinde ist nicht nur hier dieser Ort, jeder ist ein Teil der Gemeinde. Por lo tanto, esta palabra tiene doble sentido. Und deswegen haben diese Worte natürlich eine doppelte Bedeutung. Una vez para la iglesia local Einmal für diese lokale o Gemeinde, la iglesia locales del mundo also alle lokalen Gemeinden auf der Welt, y otra vez para cada uno de nosotros que somos parte de la iglesia. aber auch für jeden Einzelnen, weil wir nun mal Teil der Gemeinde sind. Entonces vemos que después de describir una característica del Señor, Und also nachdem Eigenschaften des Herrn beschrieben werden, viene esa alabanza o el reconocimiento de lo que esa iglesia hace. kommt diese Anerkennung von Gott für diese Gemeinde. Ahora dice, conozco tus obras y tu arduo trabajo. Also ich kenne deine Werke und deine Bemühungen. O sea, era una iglesia Also es war eine Gemeinde, que era activa. die aktiv war. No era una iglesia pasiva, Es war keine passive sino era una Gemeinde, iglesia que seguramente tenía programas, sondern viele Programme bestimmt que se hatte, esforzaba en hacer las die cosas, sich angestrengt haben, die Dinge zu tun, que había entendido la importancia de servir die verstanden haben, wie wichtig es ist, doch zu dienen. y trabajaba arduamente, significa se esforzaba, trabajaba duramente. Also sie haben sich bemüht, sie haben hart gearbeitet. No era una iglesia que solamente o personas que solamente daban su tiempo o el poco tiempo que posiblemente tuviesen, Es waren nicht Leute, die einfach nur ein bisschen Zeit gegeben sino haben, dice que se esforzaban sondern sie haben sich bemüht y hacían obras grandes. und haben große Werke Y dice vollbracht. también, y tu perseverancia. Und dein standhaftes Ausharren. Significa que era una iglesia que pasaba pruebas Also es war eine Gemeinde, die hatte auch Prüfungen. y lo entendemos por la situación local donde vivía, Und dieses ist ja auch ganz klar, weil die dort gelebt haben, donde la influencia de Satanás era grande wo ein ganz großer satanischer Einfluss por herrschte. todas las prácticas que se hacían ahí, por Auf- toda la inmoralidad. Aufgrund aller Praktiken und die dort ausgeübt Y aún wurden. así esa iglesia se esforzaba y se mantenía Aber trotzdem, diese Gemeinde war bemüht y und, perseveraba. hat ausgeharrt. Muchas veces cuando encontramos mucha presión, Also oft ist es doch so, wenn wir viel Druck verspüren, cuando las cosas a nuestro alrededor no nos agradan, wenn die Sachen um uns herum uns nicht passen, solemos irnos, solemos dejar las cosas, dann lassen wir oft einfach alles liegen. pero ellos, a pesar de lo que estaban viviendo, Aber die, trotz alledem, was sie erlebt haben, dice que tenían una característica, era que perseveraban. waren sie standhaft. O sea, es algo digno de admirar. Und das ist etwas wirklich, ja, Würdiges anzuerkennen. Cuando las situaciones de fuera Wenn die Umstände no están a favor, sino en contra. gegen uns sind, Cuando personas o la influencia nefasta está en contra wenn Personen oder die ganze Gesellschaft gegen uns sind, y uno se mantiene aber man standhaft bleibt, firme wirklich en ausharrt lo que el Señor ha dicho, in dem, was Gott gesagt se hat. mantiene firme en hacer el mandato que el Señor nos dio Wenn man ausharrt und Gottes Mission weiter erfüllt y por muchos problemas que vengan, und egal welche Probleme kommen, uno persevera. einer standhaft bleibt, Eso es algo que nos tendremos que preguntar, o se tienen que preguntar muchos cristianos. das ist etwas Großartiges und jeder Christ sollte sich fragen, Hoy en día, según la situación mundial que estamos pasando, vor allem heutzutage in den Umständen, wie die wir jetzt gerade erleben. es una presión diferente a aquel tiempo, Es ist natürlich ein etwas anderer Druck als zu dieser Zeit, pero es también una situación que está pasando, estaba pasando mundialmente. aber auch die Umstände von jetzt, die üben Druck aus. Hay una presión en la iglesia Es gibt Druck auf die Gemeinde. y ahora, ¿cómo reaccionamos nosotros? Und die Frage ist genau, wie reagieren wir jetzt darauf? ¿Seguimos haciendo las obras que el Señor nos ha mandado a hacer? Machen wir denn die Werke weiter, die Gott uns beauftragt hat? ¿Seguimos trabajando arduamente, esforzándonos en lo máximo? Bemühen wir uns wirklich unser Maximum? ¿Seguimos perseverando a pesar de las circunstancias adversas? Dann bleiben wir standhaft, harren wir aus. ¿O decimos, bueno, ya esto pasará, vendrán mejores tiempos y después volveré de nuevo a las cosas del Señor? Oder sagen wir, ja komm, die Zeiten werden schon besser und dann fange ich wieder neu an. ¿No? Y vemos que dice también Und das heißt hier auch,
que no puedes soportar a los malos y que probaste dass diese Gemeinde die Bösen nicht ertragen konnten. a los que supuestamente decían ser apóstoles y viste que no eran. Und dass sie Apostel geprüft haben, die es aber gar nicht waren. Aquí no habla de que esa iglesia Also das bedeutet, diese Gemeinde no amaba las cosas que Dios no amaba. hat die Sachen nicht geliebt, die Gott nicht geliebt hat. Dice que no soportaba a los malos. Weil hier heißt es ja, du hast die Bösen nicht ertragen. Era una iglesia que no se quedaba neutral Es war eine Gemeinde, die nicht einfach neutral war. al pecado, Also neutral der Sünde gegenüber. neutral a lo que hacían las personas que no le agradaba a Dios. Neutral gegenüber der Dinge, die Menschen taten, die Gott aber nicht gefielen. Hoy se habla mucho de tolerancia Heute spricht man ja viel über Toleranz. y tenemos que tolerar ciertas cosas, Und ja, wir müssen bestimmte Dinge tolerieren. pero hay también una línea en las cosas que no podemos tolerar. Aber es gibt eine Grenze und die dürfen wir nicht überschreiten. Y el pecado es una cosa que no debemos tolerar. Und diese Sünde ist nun mal auf der anderen Seite dieser Lo que Grenze. Dios llama malo es una cosa que nosotros no podemos decirle bueno. Das, was Gott böse bezeichnet, da dürfen wir nicht gut zu sagen. Y vemos que esta iglesia era una iglesia que estaba bien instruida en la doctrina, Und die war sehr, sehr gut in ihrer Lehre, que sabía lo que el Señor había dicho, weil sie ja wusste, was Gott gesagt hat. que lo mantenía no solamente en la forma de actuar y trabajar, Und die haben es mit eingenommen, nicht nur in ihrem Arbeiten, sino en la forma de discernir. sondern auch in der Art und Weise zu unterscheiden. Porque dice que aquellos que decían ser apóstoles, Denn hier steht es ja, es gab Menschen, die sich als Apostel ausgegeben pero haben, estaban trayendo una doctrina equivocada. aber sie brachten falsche Lehre in die Gemeinde. Dice, no lo soportaste, y os disteis cuenta. Und dann sagt er hier, ja, ihr habt es bemerkt, ihr habt sie geprüft und ihr habt sie nicht ertragen. O sea, era una iglesia que estaba bien preparada, que había estudiado la palabra de Die Dios war super vorbereitet und gut eingewiesen in das Wort Gottes. y que podía discernir lo que Dios decía o había dicho Sie konnte unterscheiden, hat das jetzt Gott gesagt oder jemand anderes? y lo que la gente decía. Oder haben das irgendwelche Menschen Y gesagt? hermano, eso es hoy en día una gran falta, Und das ist etwas, wo es ein großer Mangel herrscht. porque hay muchas personas que hablan sobre Dios y cosas de Dios, Weil es gibt viele Menschen, die einfach so über Gott sprechen. pero no son las cosas que Dios ha dicho en su palabra. Aber das ist nicht das, was Gott in seinem Wort gesagt ¿Y hat. dónde está el discernimiento de hoy Und wo ist die Unterscheidung von heute? si no conocemos bien la palabra de Dios? Wenn wir Gottes Wort nicht gut kennen. Entonces vemos que esas son las cosas que Dios alaba de la iglesia, Und das ist etwas, was Gott ja gut an den Gemeinden su findet. trabajo, Die Arbeit, su mantenerse firme a pesar de las circunstancias sich bemühen, standhaft auszuharren. y el buen conocimiento que tenían de discernir lo que era de Dios y lo que no era de Dios. Und Erkenntnis, um halt zu unterscheiden zu können, was von Gott ist und was nicht. Y lo hacían porque habían escudriñado la palabra. Ja, und sie konnten es tun, weil sie natürlich in Gottes Wort He, di- forschten. he dicho antes que en Hechos del Apóstoles 20 Ich habe eben gesagt, in Apostelgeschichte, vemos que Pablo estuvo ahí y vemos que estuvo casi 3 años discipulando. In der Apostelgeschichte konnten wir sehen, dass der Paulus 3 Jahre dort wohnte und sie gelehrt hat. Vamos a leer Hechos 20, versículos 29 y 30. Und das können wir jetzt mal zusammen in Apostelgeschichte 20 lesen. Y ahí ya le avisa de que vendrán personas que son lobos rapaces. Und es ist ganz interessant, weil Paulus da schon sagt, es werden Leute kommen, die euch in die Irre führen wollen. Porque yo sé que después de mi partida entrarán en medio de vosotros lobos rapaces que no perdonarán al rebaño. Ja, denn das weiß ich, dass nach meinem Abschied räuberische Wölfe zu euch hineinkommen werden, die die Herde nicht schonen. Y de entre vosotros mismos se levantarán hombres que hablarán cosas perversas para arrastrar tras sí discípulos. Und aus eurer eigenen Mitte werden Männer aufstehen, die verkehrte Dinge reden, um die Jünger abzuziehen in ihrer Gefolgschaft. Y el versículo 31 es donde vemos que dice que ha estado 3 años, día y noche, Und dann jetzt auch in Vers 31, da war er 3 Jahre lang, Tag und Nacht, enseñándole, und hat nicht aufgehört, sie zu lehren. amonestándolos con lágrimas para que ellos se mantuvieran firmes. Jeden Einzelnen unter Tränen hat er ermahnt. Ya el problema de los falsos maestros, los falsos profetas, Also dieses Problem von falschen Propheten, no es algo nuevo, ya estaba
en aquel tiempo. Es ist nicht etwas Neues, es war schon zu der damaligen Zeit so. Pero Pablo le enseñó Und Paulus hatte sie aber gewarnt. y ellos absorbieron, Er hatte sie gelernt siguieron enseñando, und sie haben es aufgenommen porque esta carta supuestamente fue escrita 30 años después und haben es umgesetzt. y estaban preparados. Sie waren also vorbereitet Por eso pudieron discernir la falsa und enseñanza. deswegen konnten sie falsche Lehre Y unterscheiden. sobre falsa enseñanza y falsos profetas vemos que hay un montón de avisos en la palabra de Dios. Und das Wort Gottes warnt uns an so vielen Stellen über diese falschen Propheten. Pedro también lo dice en 2 de Pedro 2, capítulo 2, versículo 1. Petrus spricht auch davon in seinen Briefen, in 2. Petrus 2. Dice, hubo también falsos profetas entre el pueblo, como habrá entre vosotros falsos maestros que introducirán encubiertamente herejías destructoras y hasta negarán al Señor que lo rescató, atrayendo sobre sí mismo destrucción repentina. Es gab aber auch falsche Propheten unter dem Volk, wie auch unter euch falsche Lehrer sein werden, die heimlich verderbliche Sekten einführen, indem sie sogar den Herrn, der sie erkauft hat, verleugnen. El Señor avisó Gott hat sie gewarnt y ellos se mantuvieron firmes, und sie sind standhaft geblieben. porque dice aquí que no lo soportaron y hallaban mentirosos a aquellos que estaban hablando la verdad distorsionada. Ja, weil sie das Böse nicht ertragen haben und sie diese als Lügner erkannten. ¿No? Eso era algo positivo en la Und iglesia das war natürlich etwas sehr Positives in dieser Gemeinde. y algo positivo y necesario en el día de hoy. Und nicht nur gut, sondern auch notwendig, vor allem heute. Porque en toda la época ha sucedido este problema, Denn in jeder Epoche ist dieses Problem aufgetaucht. pero hoy aún más, Und heute sage ich noch viel mehr. ¿no? Después vemos que sigue diciendo, aquí viene el reproche, Genau, und jetzt geht's weiter. pero tengo contra ti. Aber ich habe gegen ¿No? dich. Primero ha dicho lo bueno que veía, Also er hat erstmal das Gute benannt, was er gesehen hat. pero ahora dice lo malo. Jetzt kommt aber das Negative. Hermano, porque el Señor todo lo ve. Weil Gott nun mal alles sieht. El Señor ve todo lo bueno, todo lo que nosotros podamos pensar y hacer. Gott sieht wirklich alles Gute, alles, was du denkst, alles, Para- was du tust. Para Él no pasa desapercibido. Du bist nicht unaufmerksam vor Gott. Puede ser que las personas no lo vean, Vielleicht merkst du oder spürst du es nicht. pero el Señor lo ve todo. Aber Gott sieht alles, was du tust. Ve cada pensamiento, Jeder gute Gedanke, cada obra que tú haces, jeder gute Wille, cada conocimiento de la palabra. jede Erkenntnis, die du vom Wort Gottes Todo hast. lo bueno lo ve. Alles das schätzt er und sieht er. Pero lo mismo que ve lo bueno, Aber weil er ja auch all das Gute sehen kann, ve también lo malo. kann er natürlich auch das nicht so gut. Por eso aquí le dice, sí, todo eso está muy bien, Und deswegen sagt er, all das ist super und ich freue mich. pero hay algo que tengo en contra de ti, Aber es gibt leider etwas, was mir nicht so gut gefällt. que has dejado atrás tu primer amor. Du hast deine erste Liebe verlassen. Aquí viene una queja Also es ist wie so eine Art Beschwerde. y vemos que por mucho que hagamos, Und ja, wir können sehr, sehr viel tun. si falta la motivación del amor, Aber wenn nicht Liebe unsere Motivation ist, no es válido. dann hat es keinen Wert. Y bien, era una iglesia activa, Ja, es war eine super aktive Gemeinde. hay muchas iglesias que son activas, Viele Gemeinden sind sehr, sehr aktiv. muchos cristianos que son activos, Viele Christen, die aktiv y eso sind. le agrada al Señor. Und das gefällt dem Herrn. Pero si no está hecho con la motivación correcta, Aber die richtige Motivation muss dahinter stehen. viene el reproche. Dann, und wenn es nicht so ist, dann kommt nun mal die Beschwerde. Has dejado atrás tu primer amor. Ja, du hast deine erste Liebe verlassen. O sea, vemos que esa falta de amor Und diese mangelnde Liebe, o no ser Dios lo primordial, oder anders gesagt, vielleicht, dass Gott nicht an allererster Stelle no es steht. algo pequeño, indiferente, Das ist etwas sehr Kleines, que podemos decir, ah, bueno, Diosito lo sabe. dass man vielleicht sagen könnte, ach, das weiß er doch schon. Porque vemos que todo está basado, Denn alles basiert ja, tanto en el Antiguo como en el Nuevo Testamento, sei es im Alten wie im Neuen Testament, y reducido a un mandamiento principal. kann man ja alles zusammensetzen in einem Gebot. Amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón, con toda tu alma y con toda tu mente. Liebe deinen Gott mit deinem ganzen Herzen, ganzer Seele und Kraft. No está diciendo
haz todo, Es heißt dann nicht, tu alles, consigue mucho, erreiche viel. no importa si tiene ramos o no. Und es ist ganz egal, ob du Liebe hast oder nicht. Vemos que lo primero Das heißt, das Erste es amarás a Dios ist immer Gott zu lieben. con todo. Mit allem. O sea, Él el mandamiento y es la prioridad principal. Er ist die höchste Priorität. Y vemos un montón de versículos que no los vamos a leer, Und es gibt so viele Verse, die lesen wir natürlich jetzt nicht alle, que Jesús mismo enseña, el que me ama, dass Jesus selbst lehrt, der mich liebt, guarda mi mandamiento. der bewahrt meine O Gebote. sea, que vemos que el amor Das heißt, Liebe, y la obediencia Gehorsam están ligados, sind sehr eng verbunden. porque nosotros podemos hacer cosas, Ja, wir können Dinge tun, pero si falta el amor, aber wenn Liebe fehlt, no le agradan a Dios. dann gefällt es Gott O nicht. sea, que la obediencia tiene que ser basada en el amor. Gehorsam muss immer auf Liebe basiert sein. Cierto, primero empezamos a obedecer por mandamiento, Ja, natürlich, am Anfang ist es so, wir gehorchen, weil es da irgendwelche Gebote gibt. porque no, lo leemos, pero tiene que llegar un momento Wir lesen sie, wir wollen uns weiterentwickeln, aber irgendwann mal muss dieser Moment kommen, en que deja de ser obligación wo es keine Pflicht mehr ist, y entonces se hace por amor, sondern man es aus Liebe tut, por conocimiento, weil man ihn kennt, porque hemos entendido weil wir verstanden haben, todo lo que el Señor ha hecho por nosotros. all das, was Gott für mich getan Y hat. cuando entendemos un poco Und wenn wir das verstanden haben del plan de Dios und auch nur ein bisschen von seinem para Plan nuestras verstehen, vidas, für unser eigenes Leben, del amor de Dios que nos muestra en Jesucristo, diese Liebe sehen, die Gott in seinem Sohn uns offenbart hat, como respuesta no queda otra cosa que amarlo. dann gibt es nur diese eine Antwort, und zwar ihn zu lieben. Entonces la obediencia ya no es por obligación, porque es un mandamiento, Und dann ist Gehorsam nicht ein Werk oder eine Pflicht, sino por amor. sondern Gehorsam kommt aus der Liebe heraus. Entonces lo que hacemos Und dann das, was wir tun, tiene que estar basado en ese amor tun wir natürlich auch in dieser Liebe, que le tenemos. die Liebe zu ihm. Y vemos que Und wir sehen, Efeso die Gemeinde in Epheser va a una iglesia conocida por el amor que tenía. war auch eine Gemeinde, die bekannt war für ihre Liebe. Cuando la iglesia empezó, Als die Gemeinde anfing, fue una iglesia que influenció a todo su contorno war das eine Gemeinde, die ihre ganze Umgebung beeinflusste. precisamente por el amor con que hacía las cosas. Und zwar aufgrund der Liebe, mit dem sie die Dinge getan Y haben. eso lo vemos cuando Pablo desde la cárcel le escribe a la iglesia de Efesos, Das können wir in den Briefen von Paulus nachlesen. en Efesios 1, versículo 15 y 16, Zum Beispiel in Epheser 1, Vers 15. dice, por esta causa también yo, habiendo oído de vuestra fe en el Señor Jesús y de vuestro amor para con todos los santos, no ceso de dar gracias por vosotros, haciendo memoria de vosotros en mis oraciones. Darum lasse auch ich, nachdem ich von eurem Glauben an den Herrn Jesus und von eurer Liebe zu allen Heiligen gehört habe, nicht ab, für euch zu danken und in meinen Gebeten an euch zu gedenken. Vemos que era una iglesia que practicaba no solamente la obra, sino el amor. Ja, es war eine Gemeinde, die nicht nur große Werke tat, sondern wirklich Liebe. Y eso es lo que el Señor le recuerda. Und das ist auch das, was Gott an sie erinnert. Tú sigues haciendo muchas obras. Ja, man tust so viele weitere Werke. Tú sigues teniendo buena doctrina. Und du hast eine super Lehre. No te deja engañar. Und du lässt dich auch nicht betrügen. Pero olvidaste lo principal. Aber du hast leider das Erste vergessen. Olvidaste tu primer amor. Wo ist diese erste Liebe? Aquí este primer amor habla de esa pasión que se tiene cuando uno se enamora. Und was ist diese erste Liebe? Es ist diese Leidenschaft, wenn man sich verliebt. Cuando una pareja se están conociendo Wenn sich ein Paar kennenlernt y todo su pensamiento está en la persona que se ama. und alle Gedanken sind in dieser einen Person. Ese deseo, esa pasión, ese fuego. Diese Sehnsucht, Feuer, Leidenschaft. Y eso es lo que muchos cristianos cuando conocemos a Cristo Und wenn wir uns bekehren und Jesus kennenlernen, y empezamos a conocer un poco, dann ist es doch so. empezamos a amar al Señor Wir fangen ihn an zu con lieben. esa pasión. Mit einer brennenden Leemos Liebe. la Biblia con esa pasión. Und wir sind da und lesen die Bibel. Oramos con ese deseo y esa pasión porque queremos conocer más. Und beten mit Sehnsucht, mit Wunsch, weil wir mehr wollen.
Pero con el tiempo Aber mit der Zeit se puede hacer rutina, kann es zur Routine werden. se puede hacer monótono Und es kann sehr monoton y werden. entonces se hace por inercia. Und dann macht man es einfach nur, weil man es machen muss. Soy cristiano, tengo que hacerlo. Ich bin Christ, also muss ich es tun. Y puedo seguir haciendo muchas Und cosas. so mache ich weiter und tue immer gute Werke. Pero hermano, si falta el motor, si falta el amor, Aber wenn dieser Motor, diese Liebe dann nachlässt und fehlt, el Señor lo va a reprochar. dann wird Gott dir das schon sagen. Porque no se trata de hacer tanto, Weil es geht ihm ja nicht darum, dass wir einfach nur immer tun, sino de lo que se haga, que sea con amor, que sea el motor que mueva. sondern dass wir es aus Liebe heraus tun. ¿No? Entonces, si con el tiempo, por las razones que sea, empezamos a olvidar o a alejarnos un poco de la comunión viva con el Señor, Und unabhängig jetzt unabhängig von den Gründen, wenn es passiert, dass wir uns von Gott entfernen, se vuelve toda una rutina. dann wird einfach alles zu einer Routine. La frescura espiritual Und diese geistliche Frische, se va perdiendo. die verliert man. Y el Señor quiere siempre cosas frescas. Aber Gott will diese frische Liebe. Lo vemos en muchos ejemplos del Antiguo Testamento. In ganz vielen Beispielen des Alten Testaments kann man es auch sehen. Por ejemplo, en el templo tenían que poner los panes encima de la mesa todos los días frescos. Zum Beispiel im Tempel sollten es immer frische Brote sein, jeden Tag. Cuando el pueblo estaba en el desierto, el Señor le mandaba todos los días el maná fresco. No podían dejarlo de un día para otro. Und auch als die in der Wüste waren, das Volk hat Gott jeden Tag frisches Manna geschickt. Es konnte nicht bis zum nächsten Tag übrig bleiben. ¿No? Entonces, Dios quiere de nosotros siempre que tengamos ese amor fresco. Ja, Gott will diese frische Liebe von uns. Y para eso tenemos que tener esa relación Und dafür brauchen wir diese Beziehung. para que el fuego que está en nosotros no se apague. Damit dieses Feuer, das in uns drin ist, nicht erlischt. Y el amor es algo importante, Und Liebe ist etwas so Wichtiges. porque el amor que de aquí habla la palabra no es el amor humano. Denn die Liebe, von der das Wort spricht, ist nicht die menschliche Liebe. Y eso lo estamos viendo en el estudio bíblico. Und das sehen wir auch mittwochs in der Bibelstunde. El amor como fruto del Espíritu. Liebe ist ja eine Frucht des Geistes. El amor que tú como persona o yo pueda tener no es Die suficiente, Liebe, die du haben kannst oder ich, sie ist nicht genügend. porque el amor humano es relativo. Denn menschliche Liebe ist relativ. Si me das, yo te doy. Also wenn du mir gibst, gebe ich dir auch. Si me amas, yo te amo. Wenn du mich liebst, liebe ich dich. No el amor incondicional o el amor ágape que nos muestra el Señor. Es ist nicht diese bedingungslose Liebe, die Gott hat. Por eso, si no está esa relación diaria, Und wenn es keine tagtägliche Beziehung gibt, el amor se enfría dann wird die Liebe nun mal erkalten. porque es fruto del Espíritu Santo. Weil sie nun mal eine Frucht des Heiligen Geistes Y el ist. hombre por naturaleza somos egoístas Und der Mensch ist aus seiner Natur heraus nun mal y egoistisch. pensamos siempre en primer lugar para Und nosotros. deswegen denken wir an erster Stelle nun mal an uns. Y si ese amor de Dios no está en nosotros, Und wenn diese Liebe Gottes nicht in uns ist, todo lo que hagamos, all das, was wir tun, aunque creamos que está movido por el amor, auch wenn wir denken, dass es gut ist und von der Liebe bewegt va a ser wurde, por el amor humano y no el amor divino. dann ist es wieder diese menschliche Liebe, aber nicht die göttliche. Entonces tenemos que analizarnos nosotros mismos. Also wir müssen uns hin und wieder mal selbst überprüfen. La iglesia tiene que analizarse a sí misma Die Gemeinde muss mal auf sich selbst schauen y ves cómo está esa situación con el amor. und einfach mal so zu gucken, wie steht es denn gerade mit meiner Liebe? Porque precisamente en los últimos tiempos, Denn vor allem in der letzten Zeit heißt es, aunque ya Pablo le avisó a los efesios de que vendrían falsos profetas, auch wenn Paulus sie ja schon vorgewarnt hat, dass falsche Propheten kommen werden, vemos que esa es una señal de ahora de los últimos tiempos aún más fuerte. ist es nun mal ein Zeichen der letzten Zeit, dass Y- sowas immer stärker wird. Y no solamente falsas profecías, Und nicht nur irgendwelche falsche Prophezeiungen, sino la falta de amor, sondern auch mangelnde Liebe, porque el amor se enfriará. weil die Lieben sich erkalten. Esa es una característica, hermano, de estos últimos tiempos. Das ist nun mal eine Eigenschaft der letzten Zeit. Jesús también lo dijo en Mateo 24, Jesus hat es auch gesagt in Matthäus 24. capítulo que habla mucho sobre las señales de los últimos Das tiempos. ist ja ein Kapitel, wo sehr viel über die Zeichen dieser letzten Zeit gesprochen En el wird. versículo 11 In Vers 11 dann, dice, muchos falsos profetas se levantarán y engañarán a muchos,
y por haberse multiplicado la maldad, el amor de muchos se enfriará. Und es werden viele falsche Propheten auftreten und werden viele führen. Und weil die Gesetzlosigkeit überhand nimmt, wird die Liebe in vielen erkalten. Ahora, muchos quizás pueden decir, sí, pero es que vivimos en una época tan mala, tanta maldad. Man kann sagen, ja, wir leben aber auch gerade in einer Zeit mit super viel Bösem. Y aquí vemos que precisamente por haberse multiplicado la maldad, Und hier heißt es ja auch, weil sich das Böse vermehrt hat. el amor de muchos se enfriará. Also die Gesetzlosigkeit wird sich die Liebe in vielen erkalten. Entonces, si nosotros somos de los que decimos que hay mucha maldad, Also wenn wir dann auch die sind, die sagen, ja, die Gesetzlosigkeit hat Überhand genommen, porque vemos todo lo que sucede, weil wir ja all das sehen, was so draußen passiert, estemos atentos si no nos está afectando a nosotros, dann müssen wir wirklich auch Acht geben, dass es keinen Einfluss auf uns selbst hat. porque dice que el amor de muchos se enfriará. Weil was ist die Konsequenz? Die Liebe wird sich erkalten. En el mismo capítulo, versículo Und 23, dann weiter in Vers 23, también dice, entonces si alguien le dice a ustedes, miren, aquí está Cristo, o allí está, no le crean. wenn dann jemand zu euch sagen wird, siehe, hier ist der Christus oder dort, so glaubt es nicht. Porque surgirán falsos cristos y falsos profetas que harán grandes señales y milagros para engañar de ser posible aún a los elegidos. Denn es werden falsche Christusse und falsche Propheten auftreten und werden große Zeichen und Wunder tun, um, wenn möglich, auch die Auserwählten zu verführen. Fíjese que se lo he dicho a ustedes de antemano. Siehe, ich habe es euch vorhergesagt. O sea, Pablo avisó a los efesios. Paulus hat die Epheser gewarnt. Y Jesús avisó a aquella generación, Und Jesus warnte diese Generation. pero también anunció que en la generación última, Und er sagt hier auch, dass vor allem in der letzten Generation, en los últimos tiempos, also in der letzten Zeit, esos serán señales que se verán. sind das Zeichen, die man sehen kann. Y nosotros, como nos gusta mucho mirar las noticias, YouTube y todas esas Und cosas, weil wir ja alle so neugierig sind und gerne Nachrichten und sowas schauen, pues vemos que sí, hay mucha maldad, hay muchos quizás falsos profetas, ja sehen wir, wow, es gibt wirklich viel Böses, viele falsche Propheten. pero estamos mirando quizás en nosotros esa falta de amor. Sehen wir in uns auch eventuell diese mangelnde Liebe? Porque no se trata de lo que hagan los demás, Denn es ist ja eigentlich egal, was die anderen tun. no se trata de lo que podamos entender o no entender. Es geht auch nicht darum, was verstehen wir oder nicht. Aquí lo que el Señor reprocha es que perdieron ese primer amor. Gott ermahnt ja, dass sie die erste Liebe verlassen haben. Y Efesos, la palabra Efeso, Und das Wort Epheser significa deseada bedeutet sich gewünscht y viene de la palabra Efesis, und kommt von dem Wort Epheses. que significa deseo ardiente. Was bedeutet eigentlich brennender Wunsch? Era una iglesia que tenía un nombre Es war eine Gemeinde, die einen Namen hatte. porque había empezado con ese ardor, con esa fuerza, con ese deseo ardiente de amar y servir. Die Gott angefangen hat zu dienen nach der Bedeutung ihres Namens, mit brennender Liebe. Y la habían perdido. Aber sie haben sie verloren. Y si no la habían perdido completo, se había enfriado. Und wenn sie natürlich nicht komplett verloren haben, ist sie ja schon erkaltet. ¿Y qué dice el Señor en otra iglesia? Und was sagt der Herr dann in der anderen Gemeinde? Sé frío o caliente, pero no seas tibio. Er sagt, sei kalt oder warm, aber sei nicht lauwarm. ¿No? Entonces, Señor le hace ver dónde está el problema Also Gott lässt sie sehen, wo denn das Problem ist. y ahora le dice, recuerda, Und jetzt sagt er, erinnere dich daran. acuérdate. Erinnere dich doch daran. Es una exhortación a volver en sí. Also es ist eine Ermahnung in sich. Pensar, Denk mal nach, como la historia del hijo pródigo.
Wie beispielsweise in dem Gleichnis des verlorenen Sohns. que cuando se va y gasta todo Er geht ja und gibt alles aus y ya no tenía nada, ya estaba comiendo de lo que comían los cerdos. und hatte ja nichts mehr, hat das gegessen, was die Schweine gegessen haben. Ahí viene también esta palabra, volvió en sí, Da kommt auch dieses gleiche Wort, er ging in sich hinein. recordó lo que tenía en casa con su padre, Also er fing an, sich daran zu erinnern, was er hatte. recordó lo que había perdido, Er erinnerte sich, was er verloren hat. ¿no? Y eso es una exhortación para nosotros, y aquí ya voy a ir terminando, Und das ist eine Ermahnung für uns alle. recordar dónde hemos perdido ese primer amor. Ja, sich an das zu erinnern, was wir hatten und wo wir diese Liebe Quizás verlassen muchos haben. problemas, situaciones difíciles que hemos pasado, Viele Probleme, viele schwierige Umstände. pero tenemos que recordar de dónde nos sacó el Señor. Aber es ist so wichtig, sich zu erinnern, woher Gott uns geholt hat. No mirar las circunstancias de ahora, Also nicht auf die Umstände schauen, sino ver que donde radica nuestra fuerza, sondern zu gucken, woher kommt denn unsere Kraft? donde radica nuestro, o debe radicar nuestro gozo, Woher sollte unsere Freude kommen? y la fuente de nuestro amor, Und wo ist nun mal diese Quelle der Liebe? es con todo lo que el Señor nos ha dado, Alles, was Gott uns gegeben hat, es con la gracia del Señor derramada en nuestras vidas, ist aufgrund der Gnade, die er in unserem Leben es ausgegossen hat. la salvación que nos ha dado, Es ist die Errettung, die er uns gegeben es la hat. bendición que día a día nos da aunque no la vemos, Es ist der Segen, den er uns jeden Tag gibt und wir vielleicht nicht immer sehen. el perdón de nuestros Es pecados, ist die Vergebung unserer Sünden. es la esperanza que tenemos que cuando Él venga o nos lleve antes, vamos a estar con Él. Es ist die Hoffnung, dass wir eines Tages bei ihm sein Mano, eso lo werden. estamos viendo también en los estudios bíblicos. Das sehen wir doch auch in der Bibelschule. No nos podemos fijar o agarrar en las situaciones que estamos pasando, Wir können uns nicht festhalten an die Umstände, die wir durchleben. porque son cosas que no podemos controlar. Weil es ja Sachen sind, die wir nicht kontrollieren Hoy können. estamos y mañana no sabemos qué va a pasar. Heute da ist, morgen keine Ahnung. Pero lo que sí sabemos Aber eines wissen wir doch es ganz lo que klar. el Señor ya nos ha dado. Es ist doch das, was Gott uns bereits Es gegeben lo que hat. ya tenemos. Es ist das, was wir wirklich besitzen. Es algo que nadie nos va a quitar. Etwas, was uns auch keiner wieder wegnehmen El Señor kann. nos perdonó, Gott hat uns nos vergeben, hizo sus hijos, hat uns zu seinen Kindern nos dio su gemacht. Espíritu Er hat Santo, uns seinen Geist gegeben. nos ha hecho más que vencedores Er hat uns mehr zu Siegern y gemacht. otras muchas cosas Und viele, viele andere Sachen, que tenemos que recordar an die wir uns immer wieder erinnern sollten, para volver a ese primer amor. um damit immer zu dieser Liebe Porque wiederzukehren. todo esto el Señor nos lo dio por gracia, Weil all das hat er uns ja in Gnade gegeben. no porque lo merecemos, Nicht, weil wir irgendwas davon verdient ni hätten. porque podamos hacer nada para alcanzarlo. Oder weil wir irgendwas Tolles getan haben, dass wir das erreicht haben. Así que aquí me quedo. Hier will ich stehen bleiben. La semana que viene seguiré. Und ich werde nächste Woche mit dem Thema weitermachen. Y me quedo aquí para que reflexionemos Und ich will auch hier stehen bleiben, weil es ist ein guter Punkt, um nachzudenken. en estos primeros puntos. An diesen ersten Punkten. Podemos ser personas que somos activas en el reino de Dios. Können super aktiv im Reich des Herrn sein. Amén. Preis den Herrn. Podemos ser personas que estamos escudriñando la palabra y podemos ya discernir entre lo que es bueno y lo que es malo. Und wir können auch schon unterscheiden, was ist gut und was ist schlecht, weil wir uns mit seinem Wort beschäftigen. Amén. Super. Pero si hemos perdido el primer amor, Aber wenn wir diese erste Liebe verlassen haben, el Señor nos está diciendo, arrepiéntete y recuerda. dann sagt Gott einfach, tue Buße und erinnere dich doch Recuerda daran. de dónde te he sacado Erinnere dich doch daran, wo ich dich y herausgeholt recuerda habe. todo lo que te he dado, Und erinnere dich doch an das allem, was ich dir gegeben aún sin habe. merecértelo. Auch wenn du es nicht verdient hast. Porque si hacemos las cosas por inercia y no por amor, Denn wenn wir die Liebe nicht aus Liebe tun, die Dinge nicht aus Liebe tun, vemos que el Señor no le agrada dann sehen wir, dann ist es nicht so, dass es dem Herrn gefällt. y lo va a reprochar. Und er wird uns ermahnen. Así que analicémonos cada uno de nosotros en esta semana Also schaut mal die ganze Woche, jeden Tag in euch hinein. y la semana que viene, Dios mediante, si no nos lleva antes, Und am besten auch noch nächste Woche, wenn er uns nicht vorher nimmt, seguiremos. werden wir mit diesem Thema weitermachen. Así que pongámonos en pie. So lade ich dich ein, aufzustehen. Sí, Señor, te damos gracias.
Herr, wir danken dir, Gracias, Señor, porque tú conoces a cada uno de nosotros. weil du jeden von uns kennst. Tú conoces nuestra entrada y nuestra salida. Du kennst unseren Eingang und unseren Ausgang. Tú ves lo bueno que hacemos y lo malo que hacemos. Und du siehst alles Gute, was wir tun, aber auch das Böse. Y tú ves también, pero las intenciones de nuestro corazón. Und du siehst aber auch die Absicht in unserem Herzen. Por eso yo te pido, Espíritu Santo, Heiliger Geist, darum bitte ich que dich, tú en esta semana nos hables a cada uno de nosotros, dass du jeden Einzelnen ansprichst que diese nos haga Woche entender und uns verstehen lässt, que cuál es la motivación para hacer lo que estamos haciendo. welche Motivation wir haben, die Dinge zu tun, die wir Señor, tun. y si reconocemos que hemos perdido ese primer amor, Und wenn wir wirklich sehen, dass wir diese erste Liebe verloren haben, te pedimos que tú lo enciendes de nuevo en nuestras vidas. so bitten wir dich, Heiliger Geist, entzünde diese Flamme neu. Y que si tenemos que arrepentirnos de lo mal que hemos hecho, que nos arrepintamos. Und dass wir, wenn wir Buße tun müssen, es erkennen und tun. Y gracias que tu palabra dice que tú eres fiel, Und wir danken dir, dass dein Wort sagt, dass du treu bist, que si reconocemos nuestros pecados, tú nos perdonas y nos limpias de toda injusticia. dass wenn wir unsere Sünden bekennen, du uns reinmachst. Por eso, gracias te damos en el maravilloso nombre de Dios Jesucristo. Wir danken dir in deinen Namen, Jesus. Amén. Wasser und Wein wiedersehen. Gott wird vernehmen, wir gehen, so bist nur du Herr. Du allein. Licht scheint im dunkelsten Nacht. Amen wird offen gebracht, so bist nur du Herr. Du allein. Gott, du bist größer, Gott, du bist stärker, Gott, du
zur Seite, wer kann uns jener hindern? Wo steht uns Gott zur Seite, wer kann uns widerstehen? Wo steht uns Gott zur Seite, wer kann uns jener hindern? Wo steht uns Gott zur Seite, wer kann uns widerstehen? Wer kann uns widerstehen? Gott, du bist größer. Gott, du bist größer. Gott, du stehst höher als alles andere. Gott, du bist einer, starker Befreier, so bist du. Gott, du bist größer. Gott, du bist stärker. Gott, du stehst höher als alles.